Մայր մը իր զաւակին կ'օգնէ, որ ինքը դասեր լաւ ընէ եւ յաջողի իր քննութիւններու մէջը, իր համալսարանը, դասերու մէջը։ Եւ աս իր զաւակը իր սենեակի մէջը դրած է նկարներ, որ անվայելք է, որ չի վայելեր։ Աս տեսակ անձ աշխատասէր է, որ յաջողեցաւ, բայց պատին վրայ նկարներ կայ, որ չի վայելեր։ Մաման կը տեսնէ ասի, մամային սիրտը կը ցաւի, չէ՞։ Մայրը բան մը չ'ըսեր, կը ձգէ, կ'ելլէ սենեակէն։ Իմաստութիւնով կ'ըսէ, որ տղաս, յիշէ, կ'ըսէ, ինչչափ քեզի ես օգնեցի, որ յաջողիս, չէ՞։ Այո, մամա, օգնեցիր, շատ շնորհակալ եմ, եւ այլն։ Լաւ, կ'ըսէ, քեզմէ կը խնդրեմ մէկ բան միայն, որ իմ նկարս պատը կախէ։ Ասի կ'ըսէ, կ'ելլէ։ Կու գայ մի քանի օր վերջ, դուռ կը բանայ, միայն մամային նկարը կայ վերը, ամէն նկարները ելած են։ Կ'ըսէ իրեն, ինչո՞ւ հանեցիր միւս նկարները։ Քանի որ, կ'ըսէ, չի վայելեր, կ'ըսէ, որ քու նկարիդ քովը ըլլայ ուրիշ անվայելք նկարներ։ Յիսուսին նկարը քու վրադ է, Աստուծոյ նկարը քու վրադ է։ Չի վայելեր ստախօսութիւն, չի վայելեր հայհոյանք, չի վայելեր նախանձութիւն, չի վայելեր։ Ինչ որ նկարներ կայ, որ կեանքիդ մէջ չի վայելեր, հանէ։ Նախանձութիւն, աններողամտութիւն, մէջդ ոխ պահես մէկու մը հանդէպը, նեգատիվ խօսք խօսիս կեանքի մասին կամ ինչպէս այդ նկարները ամէն կրնաս հանել։ Տէրոջը նկարը բարձրացուր, յստակ կ'ըլլայ, որ նկարը պէտք է հանես, որ բանը պէտք է հանես կեանքիդ մէջէն։ Եւ աւելի կործան կ'ուզես, երբ որ իրապէս Տէրոջը անունը կեանքիդ մէջ բարձր պահես, Սուրբ Հոգին ինքը քեզի պիտի ըսէ, աս նկարը աղուոր չէ, հանէ։ Տէրը քեզի պիտի յայտնէ։